Nijang Karbi Anglong Socheng constituency keparlo Langamek Dilip Inghi arong amek Rajan Ronghang alangli KAAC kachari kethek keding atum aphan kerap kachohang pon. Kedamtang arni alangli hem konglong pen kachingkoi ajok alangli aphu along avi kerokhlok pen ajok nonke kesung thetan asonsi nangmandetlo. Keso kachelangji aphansi CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang lapen nangrapvekpo pusi ningthe ponlo lapen Socheng constituency MAC Headsing Rongphar aphan tame chiningri pado pon. Lasi kedamtang arni pen tame chelang pon bomlo, bonta alangli along tangka kadure pen ajok nonke laso keso kachelang ponji aphan thetan akesung chetong nangkok asonsi nangmandetlo. Tangte alangli nangkapachini pon alamthe le arju pon sinang. News Desk Report, B News 7. Asi begitu? Hojai ta nai namlo, siki, bank siki nai namlo, so result alu nanglelo non, amat non operation nai ponsi. Kethe kethe jun handa chiningri ke, operation aphan nanginsodun asonte mepar, si neli ahin pen chiningrilo la. So keso chelang akhoros thangta ave amatsi nanglitum aphansi kethe keding aphan chiningrilo. Pen kero kilo media party atum aphan kevang ko. Kethe keding atum aphan, nangtum aphan chiningri pen nangrap pen. Ida ali kelong lapuson laso keso kemeji aphan. Sono, nangtum aphan ning theparlo, nangrappo pusi. Kopi akeso veklo nang? Gari accident pen. Gari accident. Nang non veklo. Na brake fail lo. Operation le kota kabang na keklem ni? Operation ni Diphu dak lo. Oh. Avi rokrok la. A-report dak dolo. Oh. Thang lo mo. Avi tarlok along 20.9 mm. Tarlok along avi lutchoklo, so. 20.9 mm. Avi lutchoklo. Tarlok along lutchok ma la operation ni ko doctor tu. Hala operation ji aphan tangka kave ajok. Ko-an lo tangka nangji pu ke? Tangka abang ke neli lapu-an lapu-an pu chinine. Te un-an pen. Doctor atum pen than mek ason ave ma? Than mek me, doctor atum abang than mang thanthe. Te atum asapso khorsa dam chaji nangtu he. Labangso khorsa kelongji aphan nangrapji mene ma. Chiningri ta nangrappo pusi ning thelo he. Nangrap nangrappo pusi ning thelo. So, keya atum ba, council keya atum, EM, CEM, ba, kethe keding atum aphan. Biram sir, alanglitum aphan kerap kelongji aphan ma nangrapvek tha pusi neli ahin pen chiningrilo. Nangli men abang? Rajen Ronghang. Nangli rong? Langamek, Dilip Inghi Gaon. Baithalangso. Koloso constituency lo? Socheng constituency. To nangliphan la, nanglitum Socheng constituency a-MAC atum ason nangkachelang lason vang ma? Vangvelang. Itum Socheng MAC ke Sing Rongphar lo. Neli avi longle dak tahai lo, lasi nanglang kethedetlo. Nanglitum vanglo, arjulongpo, ning thelo, alangli ahin ta nangcherap unpo pusi ning thelo. Dak ketok dolo yo. Tarlok along kelut ke 20.9 mm. Tarlok along avi lutlo. Don. Ining puiso. La gari a-brake fail mati di men men brake fail lo, so thang lon bor rep abang ke handle si nangtok ir lo. La tarlok abang ke krep helmet ta do he, helmet ta do seta koson arokom ne pu safe side lo. Ihin la charchak lo, arvi na.